Jika kamu terjebak di pasir hisap, tetap tenang dan jangan panik. Lalu, gimana cara keluarnya, Bang? Tapi, jika menurutmu kucing ini lucu, like dan subscribe. Dan di antara babi dan kucing, yang mana hewan kesayangan Nabi Muhammad? Jangan lupa, tulis di kolom komentar. Jadi, jika kamu tidak sengaja jatuh ke pasir hisap dan terjebak di dalamnya, jangan panik, tetap tenang, jangan memaksakan diri untuk mendorong atau mengguncang tubuhmu. Itu hanya akan memperparah keadaan. Yang perlu kamu lakukan adalah menyandarkan kepalamu ke belakang dan rentangkan tanganmu sesantai mungkin. Kemudian, gerakan tubuh bagian bawahmu secara perlahan, hingga akhirnya kakimu bisa keluar dan kamu selamat dari pasir hisap itu.